Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, arg gequält. Das Buch hat ja ganz, ganz viel Seite und ich glaub, das is dieses Jahr das fünfte Mal, wo wir unseren Adventskalender machen. Aber dieses Jahr is e bissel was Besonderes. Und zwar würd ich jetzt gern mal was über die Pandemie sagen. Is eigentlich net zum Lache, aber eigentlich könnt man mit einem einzigen Satz die ganze Pandemie in den Griff kriege. Welcher Welt, könnt ihr euch vorstelle, was für ein Satz das is? Nee. Nee, net so wirklich. Hilf uns bitte. Ab morgen gibt es nur noch Toilettenpapier für Geimpfte und für Genesene. Da wär alles vorbei. Ich glaub, wir sollen jetzt lachen. Jetzt lachen. Aber ich hab das Buch noch. www.palzrock.de.